Nyang na raya cit pruet bubé raya sapo. Peue awak WH, peue Satpol PP, leumpah raya-raya pruet awak nyan. Peue peutimang abiek-abiek. Gadôh pajoh péng hareuem teuma. Gadôh pajoh péng gaji buta teuma. Peue han teuma lagèe nyan. Hana utak. Hana inseuef até keu meubacut. Hana etika. Ka tem peulikot peujuangan Aceh. Ka tem hapuskan seujarah Aceh. Binatang. Ka jeuet meunan beuh. Payah that, payah that peugah haba. Thor keurukum. Nyoe hai. Lagèe sang watèe tapeugah nyan keu ma geutanyoe. Padahai nyang seusunggoh jih neuteupeue ureueng droeneuh nyoe lé. Neuteupeue teuma hana jeuet lawan kiban nyang ka beujat buet jih nyang ka jipeulaku ateueh bansa Aceh. Dari damé MoU sehingga ka padum boh periode ka? Hah? Nyoe 2014 nyoe. Tanggai 14 nyoe. Ka menjalankan peuet boh periode. Pajan han keuneuk jak tuntas sinoe butir-butir damai MoU hai limpap? Hah? Padum droe nyang tanda tangan butir damai MoU nyan? Limong droe. Nyoe. Mandum lôn tusoe nan. Lôn tusoe nan keu awak kah nyang ka lheueh ka tanda tangan damai MoU Helsinki nyan. Hah? Lôn tusoe nan keu mandum. Lagèe bui ka peulaku nanggroe Aceh. Hana niet na meubacut, hana yum lé nyoe bansa mulia meubacut. Sigoe teuk syedara meutuah lakèe meu'ah bri dak beuh. Mungken na rasa tanyoe su lôn, ya. Memang harus talawan peureuté sibeujat dum. Di nanggroe Aceh hana peureulèe tapeugah haba meu'ani dan hana peureulèe tapeugah haba beuleumah leumbut deungon awaknyan. Kareuna awaknyan bagian daripada ureueng musyrik. Na jeulaih? Peureuté simurtaddin dum di nanggroe Aceh ka lahé. Nyang ka jipeujuang ma dih. Simurtaddin dum di nanggroe Aceh, simunafék dum di nanggroe Aceh, bahkan simusyrikin pih dum di nanggroe Aceh nyang ka lahé. Keupeue tajak buka jihad? Keupeue nyang harôh neujak u Palestin neujak meujihad? Di nanggroe Aceh ladang jihad dum. Peureuté sikaplat mijakrong dum nyang ka jibalek peubloe-peubloe agama di nanggroe Aceh. Nyan pih bagian daripada kaplat mijakrong cit. Keupeue? Jihad nyan meucéh keudeh u Palestin. Nanggroe Aceh ladang jihad. Peureuté kaplat mijakrong dum di nanggroe Aceh. Peureuté peubloe agama, peureuté peulipat-peulipat hadis dum ka lahé di nanggroe Aceh. Hah? Ipike keubeunaran nyan milék para teungku-teungku, milék para ulama-ulama nyang peunjual ayat Allah. Hai teungku! Oh teungku! Bèk lé neuputie-putie ayat Allah beuh! Bèk lé neuputie-putie hadis Nabi beuh! Peugah al-haq, peubuet laksanakan al-haq. Lawan keubatilan, lawan keumungkaran, lawan keuzaliman. Peugah droe umat Islam, bak KTP Islam, nyang bila agama meusaboh keutan. Ci peutunyok bak kèe sigoe, nyang meulawan keubeujatan, nyang meulawan peumimpin nyang zalem na di nanggroe Aceh, ci peutunyok siat bak lôn. Hah? Adak 100 thon ka diduek bak dayah, ci peutunyok bak lôn siat nyoe na. Ci peutunyok salah sidroe. Geupeumalém ureueng, droe geupeue ka teuntèe malém. Gadôh afai-afai ka geupeumalém ureueng meureutôh ribèe, meuploh ribèe. Gadôh bangga-bangga nyan hai limpap. Lagèe sang watèe ka geupeumalém ureueng peue? Ka geujok kunci syeuruga. Droe geuh hana meuteupeue droe. Droe kadang ho rhot kadang. Inoe wajar-wajar saja geutanyoe bi ileumèe keu bansa teuh wajar. Inoe bèk tabangga-banggakan droe teuh ban ka jeuet sikrèk dua krèk kana keuleubihan geubri lé Allah. Tabangga-bangga droe teuh. Piôh Teungku meudoa. Nyang seusunggoh jih nyang neupeulajari nyan, nyang neumeurunoe nyan soe ileumèe. Ata ma neujok. Hah? Peue kitab ma neupeutreun? Hah? Peue ileumèe ma neupeutreun? Hah? Kon kan? Ata Allah kan? Berarti meunyoe neumeurunoe ileumèe Allah, maka laksanakan huköm Po teu Allah. Nyoe jai that ka ulama trok bak dipeusumpah deungon kitab suci Al-Quran na di nanggroe Aceh. Trok bak dipeusijok lé Malik Mahmud na ulama. Hana patéh, meunyoe hana patéh ku-upload. Ngon kèe hana peue cuba-cuba, leungkap bak kèe nyoe na. Lôn hana kuba-ba fitnah. Bèk neupiké lé ureueng droeneuh ikèe awak teubar fitnah. Ikèe sép bukti banmandum bèk neupiké lé ureueng droeneuh peue. Kon kujak ba fitnah, trok bak ulama na nyang com. Na nyang com jaroe Zaini Abdullah. Amphon tapeugah ulama. Ulama Aceh. Ulama pungo hareuta dum. Kon ulama warisatul anbiya kon. Ulama waréh Ibu Pertiwi nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Peureté jak pamer-pamer moto mewah. Peureté jak pamer rumoh-rumoh mewah. Hah? Jai ka lahé nanggroe Aceh. Nyan nyang ka geupamer nyan geupiké peue? Hareuta ma geuh, hareuta yah geuh peue? Hana geuseumiké nyang seubeutôi jih. Seudeukah dari aneuk yatim, dari ureueng gasien dum. Na geuteumike? Hana geuteumike, kareuna hana utak. Utak geupeuduek bacut. Seusunggoh jih meunyoe geutanyoe ureueng meuiman, meunyoe geutanyoe ureueng panyang iéleumé, tateupeue huköm, malée teuh buet meupamer-pamerkan hareuta. Malée teuh kinerja bagian pamer-pamer rumoh mewah. Hana geuyue lé Allah. Hana geupeubuet lé Nabi. Pakon keubiri-keubiri lawét nyoe inoe ka ipeubuet? Hah? Malah itunduk lom. Ha, nyang ban ka zalém buet, mantong na nyang bila cit. Hanjeuet teupéh angén keu ulama. Ulama hana katuri. Ulama na teubagi dua, Teungku, bék neukira keu ban ka nan ulama ka soe syeuruga. Hah? Peue neupike ban ka geular ulama peue? Soe nyang teuntukan nan gobnyan? Hah? Malah inoe tadeungoe bak mi inoe na nyang peugah. Peugah droe ulama. Na malée? Hana malée. Barô ék ukée geubi iéleumé. Bacut ka membanggakan diri. Seusunggoh jih Iblih nyan kiban iéleumé. Hana sa, hana bandeng sa Iblih iéleumé. Bahkan Iblih geuboh nan lé Allah. Cuma jih han tunduk keu Allah, ilawan. Nyoe keuh nyoe nyang ka salah jieb ubat jinoe geutanyoe bansa Aceh. Hana tathée droe teupeue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh saat nyoe. Sadar bacut syedara meutuwah, sadar. Gadôh neubangga-banggakan inoe buet jahiliyah, buet keumungkaran, buet keuzaliman di nanggroe Aceh nyan. Ha? Hanco that ka Aceh inoe hana lé neupeuduli lé ureueng droeneuh. Sipak MPU keudeh lam pageue, sipak NU-NU lam pageue, yue lét mai keudeh u Jawakarta. Sipak WWH keudeh, yue jak lét mai keudeh u Jawakarta. Nyang na abéh péng peumeurintah mantong. Meunan cit Satpol PP, hana guna di nanggroe Aceh. Nyang hanya teuka abéh péng, seusunggoh jih deungon bayaran Satpol PP dan WH beuseureuta NU, MPU, kon that jai jeuet meutulông fakir miskin dan yatim piatu di nanggroe Aceh. Nyan keuh peureté beulaga-beulaga. Inoe nyang na raya cit pruet bubé raya sapo. Peue awak WH, peue Satpol PP. Leumpah raya-raya pruet awak nyan. Peue peutimang abiek-abiek. Gadôh pajoh péng hareuem teuma. Gadôh pajoh péng gaji buta teuma. Beupuhan teuma lagée nyan di nanggroe Aceh. Hana lé soe peuduli jinoe syedara meutuwah Aceh nyan. Fak luyak ka di nanggroe Aceh nyan. Ma beuh. Lakée ma. Astagfirullahalazim. Lakée ma brek that syedara meutuwah. Nyoe kon beumakna lôn jak peusakét até ureueng droeneuh kon. Kon beumakna lôn jak peuseuuem darah ureueng droeneuh kon. Tapi keunyataan nyang ka lahé di nanggroe Aceh, peue nyang ka geupeulaku di nanggroe Aceh? Ha? Syariat Islam terobok-obok. Soe nyang obok? Ureueng droe teuh keudroe. Inoe tapeugah inoe syariat Islam. Rotoh nyang ka teugak syariat Islam di nanggroe Aceh. Nyang weng cip, weng cip laju, nyang puta skater, skater laju, nyang bagian karaoke, karaoke laju. Ideh bak masjid teungoh khutubah uroe Jumat, diteukepap ma haram jadah dum. Teungoh dipeugöt lé uroe-uroe Jumat. Meunan cit mugreb, bak-bak kafe dum, kon that jai inong-inong hantu beulau dum. Ha? Nyang ka teucét droe muka kabeh supak-supak dum, geupike ka tari that-that. Mugreb-mugreb ka peugöt lé, nampak ma. Nyan meugaya meulagée sang aneuk bupati, meulagée sang droe keuh aneuk gubernur. Nyan watée dicok gaya di peureté inong-inong geuleupak teugom Aceh dum. Nyan na jak meurantau Medan keudeh meusigoe minggu, woe Aceh hana jeuet lé basa Aceh. Ha? Hana jeuet lé basa Aceh. Nyang ban hayeue-hayeue ka di nanggroe Aceh nyan. Hana lé soe peuduli, keumaksiatan membiarkan di nanggroe Aceh. Keuzaliman membiarkan di nanggroe Aceh. Ka nyan, inoe hana lé syedara meutuwah. Nyang meununtut hak diri kita sendiri hana lé di nanggroe Aceh nyan. Hana. Maséng-maséng inoe dipeujuang keu kanot bu, beuseb keu tujoh boh keuturonan di awak nyan. Fakir miskin deuet-deuet troh. Meudakwah lé. Nyang watée peugöt dakwah, watée peugöt acara inilah. Ha? Sanjungi aneuk yatim lah, cintai aneuk yatim lah, inilah, itulah. Padahai kon lam pukoi ma, mita nam naga mita gah. Watée jeuet keu buet. Lupa daratan awak nyan. Hana patéh neukalon jeuet. Hana kalon jeuet. Di teungku peubrok keu si pulan, di si pulan peubrok keu si pulen. Ka nyoe, di nanggroe Aceh. Nyan di nanggroe Aceh nam boh partai awak nyan, na saban peumahaman. Hana. Andai saja saban jalur, saban peumahaman, maka ureueng nyan meusaboh até. Pakon jeuet keu hana saboh até? Karena ié kréh pang tibang nyang membutuhkan jabatan dan harta beserta sanjungan nyoe keu nyoe nyang diharapkan nyang ka dipeujuang saat nyoe. Kon keu agama Allah, kon keu rakyat, kon keu bansa Aceh nyang dipeujuang dan kon keu peujuangan Aceh juga. Bèk neupike lé ureueng droeneuh bak ka geuék ulama, nyang ulama geulepak-geulepak deungon awak koh teulôh unta Nabi nyan peue? Ka ék geubila agama. Nyoe, ék geupeukong agama Allah. Nyoe, ék geupeusejahterakan bansa Aceh. Droe geuh han ék geupeusejahtera nyang nam boh grup. Nyang nam boh keulompok aci peusaboh, saboh keulompok mantong. Aci peugöt saboh keulompok.